Mari kita saksikan pangantang ngingring dari Ikatan Pelajar Mahasiswa Sumbawa Yogyakarta. Selamat menyaksikan.